bi kƀĭn. Kâo kơ pul mmuñ hriê prăp miêt hmar ƀiă. Bơ mê Sotha. Iêu lah ñu lah dôk anei lah. Bruă arăng tluôn ai, ai arăng ih dôk bruă tluôn. Pô tŭ pô sang lah ih dua lah dôk. Snăn tlâo hĭn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lŏ kkuh kơ pô mtô, khua pô mtô, leh jih jang phung sang Aê Diê, leh găp djuê, leh gŏ sang, leh jih jang drei. Mâo ƀuôn ta tinei snăn kâo klei pap ăt êla mơh, kyuadah hmei mơ̆ng dih ăt kbưi mơh, kyuadah ênuk ka tuôm hriê ôh gơ̆ čiăng kbưi ƀiă, leh anăn dôk guôn diñu, sa djam diñu. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, kâo klei pap snăn mông drei êla ƀiă mbloh, snăn drei klei bi kƀĭn, leh drei kƀĭn, snăn drei huă ƀơ̆ng ruê̆ anăn. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, jing hdră ti aguah anei. Hdră bi kƀĭn kkuh mpŭ kơ Aê Diê, snăn jing pô kiă hdră, kâo pô jing pô mtô Ama Biu. Snăn mbloh drei gŭ dơ̆ng jih jang, drei kâo dlăng klei Aê Diê blŭ, hlăm Klei Mmuñ Hđăp, 112, êlan 1 truh êlan 10. Anei êpul mmuñ, mmuñ mrô 6, mrô 14, mrô 16. Wah lač pŏk hdră, khua pô mtô Aê Jem. Êpul mmuñ, leh mmuñ mrô 312, anăn guh kơang, leh gŏ sang, bi êdah bruă, Ama Sôtham, kăm bha klei Aê Diê blŭ, dĭng buăl Aê Diê Aê Surin, wah lač đăm tui si klei hmư̆, pô mtô Ama Andreo, anei êpul mmuñ, leh mmuñ mrô 181, yap jih klei jăk Aê Diê brei. Anăn wah lač kơ gŏ sang dĭng buăl Aê Diê Aê Surin. Anei êpul mmuñ, leh mmuñ hatuč mrô 234, klei mngač msĕ si klei pap. Leh anăn gŏ sang blŭ klei bi mni, anăn jing mă ngăn. Leh anăn nao klei bi ruê̆. Wah lač bruă phung ƀĭng kna, ơ Ama amai dôk hlăm adiê, mmuñ guh kơang haleluya, wah lač klei hmei, khua pô mtô Aê Jem. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, snăn kâo kơ pôl mmuñ, drei hriê ti anăp. Kâo kơ jih jang pôl mmuñ, drei hriê ti anăp. Snăn kâo dlăng kơ klei drei blŭ êlâo hlăm Klei Mmuñ Hđăp. Klei Mmuñ Hđăp 112, dơ̆ng mơ̆ng êlan 1 truh kơ êlan 10. Bi mni kơ Yêhôwa, jăk mơak yơh pô thâo huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, leh anăn gưt klei ñu mtă. Phung anak čô ñu srăng jing ktang ti lăn ala, ênuk phung mnuih kpă srăng mâo klei jăk jĭn. Hlăm sang ñu mâo ngăn drăp leh anăn drŏng sah. Klei kpă ênô ñu srăng dôk hlŏng lar. Klei mngač mtrang hlăm klei mmăt kơ pô kpă. Kơ pô jăk thâo pap leh anăn kpă ênô. Jăk mơak yơh mnuih ngă klei pap leh anăn brei arăng čan. Pô mă bruă hŏng klei kpă ênô, kyuadah pô kpă ênô amâo srăng mgei ôh. Arăng srăng hdơr kơ ñu nanao. Ñu amâo huĭ ôh tơdah arăng hưn klei jhat. Ai tiê ñu kjăp knang kơ Yêhôwa. Ai tiê ñu kjăp, ñu amâo srăng huĭ ôh, leh anăn srăng ƀuh klei dưi hŏng phung roh ñu. Hŏng ai tiê kmah ñu brei mnơ̆ng pap kơ phung ƀun ƀin. Klei kpă ênô ñu dôk hlŏng lar. Arăng srăng mpŭ kơ klei ñu dưi. Mnuih ƀai srăng ƀuh klei anăn leh anăn ăl. Ñu srăng kriêt êgei leh anăn djiê luč. Klei phung ƀai čiăng amâo srăng truh ôh. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, anei jing klei mpŭ kơ Yêhôwa. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, kâo kơ pô kđĭng pŏk mrô mmuñ, mrô 6. Snăn drei lač jua mrô 1, mrô 14. lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang, tui anei kâo khua pô mtô Aê Diê. Aê Diê kâo Khua Yang, Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, hlăm anăn Yang Yêsu Krist kâo iêu wah lač kơ ih. Bi mni lač jăk Aê Diê pô brei kơ hmei jing sa hruê yuôm bhăn hruê anei ơ Khua Yang. Snăn jing jih jang hruê amâo mâo hruê jăk hĭn kơ hruê anei ôh. Snăn hruê anei jing hruê ih pô hơêč hmưi kơ jih jang hdră. Ơ Khua Yang, ih jing Aê Diê pô hrih ti lăn ala, ih sĭt jih jang mnơ̆ng ih pô dăp dăng kơ grăp čô phung hmei dôk hdĭp ti lăn ala čiăng bi guh kơang kơ ih. Anei ti hruê anei Khua Yang, lŏ kơ hmei mŭt jih jang hdră klei bi kƀĭn, klei kkuh mpŭ. Bi mni kơ ih ti krah gŏ sang aduôn Ya Ai Tham tinei, čiăng kơ jih jang klei bi kƀĭn klei kkuh mpŭ mơ̆ng dơ̆ng hdră hlŏng kơ hmei ruĕ. Kâo kơ Aê Diê pô hơêč hmưi lŏ dôk mbĭt kiă kriê mơ̆ng kčưm. Êlâo hĭn ih pô dôk mbĭt hŏng pô gai hdră. Čiăng kơ ih pô dưm ti kbuê êlah ƀăng êgei ñu ya klei ñu ha blŭ gai hdră. Ih pô dăp dăng kơ ñu djŏ tui si ih pô hơêč hmưi mơ̆ng jih jang klei ih čiăng kơ Khua Yang. Anăn ih dôk mbĭt hŏng êpul mmuñ. Jih jang klei diñu mmuñ ih dưm ti kbuê ƀăng êgei ñu ih brei diñu mmuñ bi guh kơang kơ anăn ih mơ̆ng lam ai tiê diñu, ơ Khua Yang. Anăn ih pô ăt dôk mbĭt hŏng pô dlăng klei ih blŭ, lŏ bi hdơr jih jang klei ih blŭ kơ klei bi mni, klei ti krah gŏ sang anei čiăng kơ pô hơêč hmưi kơ dĭng buăl ih, srăng kah mbha klei ih blŭ, klei ih blŭ ih jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă myang kơ jih jang klei hdĭp hmei čiăng kơ hmei mâo klei hdĭp myang ih hrih kơ prŏng. Anăn ih pô ăt dôk mbĭt hŏng jih jang hdră, rih knăk, wah lač kơ gŏ sang, čiăng ih pô dôk mbĭt hŏng dĭng buăl ih, ya klei ih pô dăp dăng klei wah lač, čiăng Aê Diê trôč êa brei myang jih jang ñu ha wah lač. Tui si ih pô hơêč hmưi kơ jih jang gŏ sang anei Khua Yang. Anăn ih ăt dôk mbĭt hŏng pô wah lač kđăm tui si klei ih blŭ, čiăng kơ klei ih blŭ anăn kđăm tur hlăm mngăt ai tiê grăp čô hmei tui si klei hmư̆ mơ̆ng dĭng buăl ih čiăng ktrâo. Anăn jih jang hdră mơ̆ng hruê anei phung tŭk knĕ msĕ djam čiăng ih pô dăp dăng kơ jih jang klei anăn ih pô kiă kriê mơ̆ng kčưm hlŏng kơ hmei brei jih jang hdră. Hmei myơr jih mông klei bi kƀĭn klei kkuh mpŭ mơ̆ng kčưm čiăng kơ adŭ bi kƀĭn anei mâo klei guh kơang kơ anăn ih, ih pô yơr kngan hnuă klei khăp klei pap ih dôk mbĭt hŏng grăp čô phung hmei tinei čiăng kơ jih jang phung hmei ih pŏk ai tiê klei mĭn sa ai, sa klei mĭn, sa klei čiăng, sa klei kkuh mpŭ kơ ih hŏng jih ai tiê, hlăm mngăt ai tiê hmei, ơ Khua Yang, čiăng kơ hmei bi mơak kơ ih. Bi mni lač jăk Aê Diê kâo myơr jih jang klei wah lač mơ̆ng kčưm, mơ̆ng êpul mmuñ, mơ̆ng pô kiă, mơ̆ng pô wah lač kđăm, mơ̆ng jih jang pô dlăng klei ih blŭ, leh anăn pô wah lač kơ gŏ sang, leh anăn jih jang hdră, truh kơ bi ruĕ, truh kơ klei yua mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čiăng Aê Diê pô hơêč hmưi tuh brei klei jăk jĭn hlăm hruê anei. Bi mni lač jăk Aê Diê kâo myơr jao jih klei wah lač kơ Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk. Kâo iêu wah lač hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn lač jăk khua pô mtô wah lač băt. Kâo jih jang tơgŭ, lŏ čuê mrô mmuñ. Mrô 312. Mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ pul mmuñ, sa klei mmuñ mơak. Mni kơ Aê Diê. Tluôn anei, kâo kơ Ama Jê Tham, gŏ sang hrăp hrăp bi êdah jih jang hdră, ngă klei bi mni ti aguah anei. Snăn lač jăk bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, pô mtô, leh jih jang găp djuê, nŭk pul mơ̆ng ƀuôn ƀơi, tui hriê truh hlăm gŏ sang phung hmei. Čiăng ngă kơ klei bi mni, bi guh kơang kơ Aê Diê kyuadah gŏ sang hmei dua čô aduôn aê ñu anei lŏ čiăng thâo kơ klei sĭt nik. Kyuadah hlăk êlâo ăt diñu đăo leh mơh. Ƀiădah lĕ đăo kơ êmuh diñu si ngă đăo, đăo ăt čiăng tui hlue, bi ngŭm mbĭt đuč. Ƀiădah tơl wah lač kơ Aê Diê ka thâo ôh. Leh mơ̆ng klei wah lač kơ diñu mơ̆ng hruê anăn diñu mă tŭ kơ klei wah lač. Mơ̆ng anăn tơ truh hruê anei diñu ăt thâo bi mni kơ Aê Diê, thâo wah lač, thâo krao hŏng Aê Diê. Msĕ kâo khăng lač msĕ mơh, ama ñu čiăng tĭt anak ñu blŭ hŏng ama ñu. Snăn mơh Aê Diê ăt čiăng kơ anak blŭ hrăm hŏng ama. Anăn hdră tal dua hmei ăt čiăng ngă kơ klei ƀơ̆ng huă kơ thŭn diñu ăt mâo leh mơh. Kyua anăn hmei ăt jum jih jang phung sang Aê Diê, wĕ anăn ƀuôn sang dưi truh ti anei čiăng mâo klei hơ̆k mơak mbĭt hŏng gŏ sang hmei. Anăn jih jang klei kâo hưn mdah ti mông aguah anei. Snăn lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ gŏ sang, ñu bi êdah leh jih jang hdră, ngă klei bi mni ti aguah anei, snăn jih jang klei Aê Diê dôk mbĭt hŏng diñu. Snăn kơ jih jang klei ñu bi êdah, klei mơ̆ leh, phŭn dô ñu đăo, ka klă ka thâo săng ôh. Dua, jing ngă klei bi mni ti aguah anei, leh klei Aê Diê bi hlao diñu. Dua, diñu thâo kral Aê Diê. Anăn jih jang bruă leh gŏ sang ñu sa ai mbĭt huĭ mpŭ Aê Diê, leh ñu ngă klei bi mni. Leh tlâo jing thŭn kmha ñu anei, jing aê Misa, ñu djăp thŭn kơ ñu, leh anăn ngă klei ƀơ̆ng huă, snăn leh ngă klei mơak hŏng sang Aê Diê, leh jih jang găp djuê ƀuôn sang, snăn ñu iêu jih jang phung sang Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, pô mtô, leh phung găp djuê, snăn drei čhưn ñu mơak ñu, ti aguah anei, snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, snăn kâo amâo lŏ blŭ ôh, drei hmư̆ leh jih jang klei ñu bi êdah, klei ngă klei bi mni ti aguah anei, klei ƀơ̆ng huă anăn, snăn bi mni lač jăk Aê Diê, snăn ti tluôn anei, drei hmư̆ kơ klei blŭ hlăm klei mđĭ ai ti krah gŏ sang anei, snăn klei mpŭ drei ƀuh dơ̆ng jih jang, kâo kơ dĭng buăl Aê Diê Aê Surin. Snăn lač jăk kơ gŏ sang, aduôn aê Misa, leh anăn aduôn aê Lŏ iêu aduôn aê Yô Tham. Snăn leh Ama Yô Tham, leh anăn lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, pô mtô, leh anăn jih jang phung mbĭt mđrăm hlăm phung êpul mpŭ mni kơ Aê Diê. Êlâo hĭn, hơêč hmưi kơ Aê Diê tlâo čô yang. Tinei jih êlâo kâo srăng blŭ, leh anăn mbha klei Aê Diê blŭ ƀiă, jih ară mông êla leh, snăn jih jang drei mbĭt mđrăm wah lač hlăm kâo. Khua Yang Aê Diê bi mni lač jăk kơ ih Ama hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Ih jing Aê Diê pô hmei mpŭ, hmei bi mni, kyuadah ih jing akŏ klei hdĭp kơ klei hdĭp, leh năng hmei mpŭ, knŏng ih yơh, Ơ Khua Yang Yêsu Krist, jing Aê Diê Alpha leh Ômêga, pô êlâo leh pô knhal tuč. Knŏng ih jing êlan sĭt nik kơ klei sĭt nik, kyuadah hmei jing phung kđeh mnuih soh jhat awăt hơăi mang, Ơ Khua Yang. Ƀiădah ih pap kơ hmei amâo mâo knhal ôh. Snăn hmei lač jăk kơ ih êlâo kơ jih jang hmei hmư̆ klei blŭ anei, ih đru ƀăng êgei êlah anak msĕ mơh srăng blŭ, čiăng djŏ tui si klei ih pô čiăng yua, Ơ Khua Yang, hlăm klei ih blŭ duah mkra bi hriăm hmei hlăm klei kpă čiăng hmei jing phung anak ƀuôn sang hlăm klei guh kơang ih sĭt nik, Ơ Khua Yang. Mông anei kâo jao mông anei, Ơ Khua Yang, ih kiă kriê dơ̆ng mơ̆ng kŏ truh hmei bi ruê̆ hlăm jih jang hdră. Hmei iêu wah lač hŏng klei đăo hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn drei dôk gŭ êđăp ênang. Ti tluôn anei, sĭt nik, anak čô aduôn aê Yô Tham anei, ñu mâo anak êkei, ñu mâo anak mniê. Ƀiădah ti mông mpŭ anei yơh thâo kral. Aguah tlam. Blŭ ai. Anăn yơh amâo ƀuh ôh. Kăn đru bruă leh mơh. Anăn yơh, dah jing êđai gur êtuh, êđê rơduê, đăm wơr ôh čar kpao. Dah jing êđai ta wao leh đăm wơr ôh kmrơ̆ng. Tơdah drei dôk dơ̆ng mâo klei mdrŏng sah, klei thâo mĭn, drei đăm wơr ôh amĭ pô pla ama pô mjing. Êđê arăng lač kơ eh peh pui pĭt gưi mlam. Mĭ tŭk êa mdiă riă êa mnang arăng pui mjâo. Snăn dleh snăk, anak mnuih drei hdĭp amâo thâo kral klă ôh. Kơ tlam đăo, ƀiădah bi khăp phung anak tuč. Huĭ mpŭ kơ Aê Diê hŏng klei sĭt anăn, phung yang jhat yơh huĭ. Yang jhat yơh amâo jhŏng nao ai hŏng giăm Aê Diê ôh, dôk ră Yakơ leh. Sĭt arăng dơ̆ng nao kơ klei sĭt ktơ̆ yang yơh, klah đuĕ yơh. Lač kơ arăng lĕ ta yao. Čĭn yang jhat hlăm diñu anei blŭ anăn. Lu kơ blŭ hlăm phung khua pô mtô, brei nao ih bi tuôm hŏng Aê Diê, nao wah lač. Ơ, bi rđuĕ jih dŏ jhŏng, kơ đăm đăo ti ƀuê đưč. Nao hriăm klei drei blŭ. Klei blŭ anei amâo ngă ôh ƀiădah Khua Yang lač, brei ih hmư̆ leh ngă si klei blŭ. Dŭm hră Yakơ. Anăn tlâo klei yap hruê dôk hdĭp kyua klei Aê Diê pap. Akŏ ñu snăn ơ phung sang Aê Diê. Yap hruê dôk hdĭp kyua klei Aê Diê pap. Sĭt năng ai ñu drei ƀuh. Klei Aê Diê blŭ anei ñu brei klei Aê Yêhôwa pap kơ jih mnuih. Tal sa. Si ngă klei Aê Diê pap kơ jih jang mnuih. Ƀiădah mỗi người chúng ta đều là phạm tội, dŭm hră Rôm lač. 3 êlan 23. Ƀiădah ênoh mưn mơ̆ng klei soh, kdrêč 6 êlan 23. Jing klei djiê. Ƀiădah klei Aê Diê brei hơăi mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist. Anăn jih jang drei brei diih dôk hdĭp tal ƀuh phung čô čĕ ih. Brei klei êđăp ênang kơ phung Israel, dŭm hră Klei Mmuñ Hđăp mrô 118 êlan 6. Snăn drei ƀuh ơ jih jang diih kâo. Mnuih drei dôk hdĭp. Amâo thâo kral ôh klei đăo. Hmei lah phŭn, hmei lah phŭn. Amâo kral Yêsu phŭn ôh. Kyuadah Yêsu lač, kâo jing phŭn boh kriăk ƀâo, diih jing than. Kyuanăn jih jang drei brei drei thâo dôk hdĭp bi djŏ hlăm klei Aê Diê pap anei. Đăm drei mĭn dah drei dôk hdĭp. Hmei đăo sui leh lah. Dah kâo čiăng lač snăn yang ama kâo ñu mă tŭ klei đăo 1936 dih. Drei ƀă anei ka mâo pô mâo, djŏ mơh hă? Djŏ mơh hă? Yang ama kâo ƀuh ñu thâo hră mơar mơar ti lah, êlâo mâo lăp ôh lah. Ê mâo phung čô ñu anei, ñu bi hriăm klei đĭ klei prăk lah. Nah kâo êkei anăn, Mina anei, Tơnka anei, Salim anei. Hă? Ơ ya. Mina, Benka, Salim, Satôp, Salôm, Rôla, Salah, Rêut. Ñu khăp snăk anak kâo. Snăn anei Aê Diê khăp kơ drei hruê anei, brei drei jing klă ti anăp Aê Diê, brei drei kral Aê Diê, jing phŭn boh kriăk ƀâo Yêsu anăn. Mgăt biăp jăk anăn, đăm drei ngă ôh. Lač arăng ta yao, amâo jhŏng nao giăm Aê Diê ôh, lač arăng ta yao, arăng yang jhat snăn phŭn dôk ngược đời ênuk Khua Yang Yêsu hriê anei. Si ngă ñu lač, Yêsu mâo yang jhat ñu, Yêsu suôt yang jhat, ƀiădah Yêsu mâo yang jhat. Snei phung Pharisi Sadusi lač snăn arăng hĭn phung khua pô mtô, pô mtô, phung đăo sui thŭn. Ñu lač snăn ih êbat hlăm Yang Mngăt Jăk Aê Diê atăt anăn ih mâo yang jhat. Si ngă mnuih snăn. Mnuih hdĭp ti kđeh ti ƀuê đĭ êdŭm hră Mathiơ kdrêč. Klei Aê Diê blŭ kdrêč 15 anei. Drei ƀuh ênguôt snăk. Êlan 13. Amâodah êlan 9, amâodah êdŭm hră Markôs kdrêč 7 anăn drei ƀuh si ênguôt snăk. Ih amâo êbat tui si Aê Diê čiăng ôh, dôk êbat ti kđeh ti êlah ñu pô đuč. Arăng bi sĭt klei Aê Diê blŭ anăn ƀuh ya jhŏng nao. Leh anăn ñu ƀuh ya khua pô mtô msĕ si kâo bi hmô kơ čar êngao ƀiă. Kơ yang Yôsua ñu ka djiê ôh êlâo. Êkei anăn mŭk vụ ti čar Anh dôk găt mtam kiă kriê. Leh ñu nao wah lač anăn yang jhat kbiă đuĕ, kbiă lăp mta, mtam yang jhat đuĕ anăn ƀuh. Anăn anei khua pô mtô yang jhat mŭt. Snăn anei arăng hĭn phung khua pô mtô ñu amâo jhŏng giăm nao Aê Diê ôh. Ti ƀuê lah ti. Anăn drei đơ jih jang phung sang Aê Diê drei dôk hdĭp ti anăp Aê Diê bi klă. Hruê êdei Khua Yang iêu ruah, amâo djŏ phung ơ Khua Yang, Khua Yang, phung ngă si klei Aê Diê blŭ anăn srăng klă. Drei mŭt ti ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn. Hruê anei arăng bi klă, Yang Mngăt Jăk yua phung dĭng buăl Aê Diê bi klă, brei sĭt klei đăo anăn. Ară anei bi kdơ̆ng lu snăk. Klei bi kdơ̆ng anăn hdruôm hră Êsai 21 êlan 2 anăn ñu lač leh. Phung bi kdơ̆ng ăt bi kdơ̆ng, phung bi rai ăt bi rai. Ñu amâo êbat ti anăp Aê Diê ôh. Anăn ñu amâo thâo mpŭ ôh kơ ktuă ñu kah phung Galati kdrêč 5 anei. Ñu bi kah phung yơh. Ya ngă ñu ka đăo ôh. Mang một cái đức niềm tin thôi. Tín đạo mà thôi. Nó chỉ có đức tin. Anăn drei huĭ snăk kơ phung sang Aê Diê drei. Drei phung sang Aê Diê. Tinei yơh, klei mpŭ kơ amĭ kơ ama. Klei Aê Diê brei ñu ƀuh čô čĕ ñu đăm huĭ ôh, yang jhat ngă tŭ mơh kơ diih. Ƀiădah Aê Diê mâo leh ti anăp diih ară anei hĭn hŏ, aduôn aê Yôtham hŏ. Đăm ih lŏ tui ôh, anak diih srăng lui diih, hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp 27 êlan 10 ñu lač. Amĭ ama găp djuê ayŏng adei lui diih, Yêhôwa jum diih. Êdei ih srăng mŭt ƀuôn ala mtao Aê Diê, ih dlăng. Lu Khua Yang iêu ƀiă ruah đuč. Hruê anei đăo hơăi hmei lah phung lu lah hmei phung sang Aê Diê lah. Prŏng lah, kâo dôk kiă, kâo thâo, kâo ƀuh. Ti anôk sang Aê Diê. Hmei lu snăk phung đăo. Bi sĭt klei đăo anăn, mah lưl mah lel êdah yang jhat ai yơh. Bi sĭt klei đăo anăn. Phung Tin Lành Việt Nam, Việt Nam hmei lah. Đó nguy hiểm đó. Mang một tôn giáo thôi. Nó đâu có sống trong Chúa đâu. Sống trong xác thịt. Đó là người Cơ Đốc nhân xác thịt đấy. Đó không phải là người Cơ Đốc nhân thuộc linh đâu. Snăn drei ƀuh huĭ snăk ơ phung sang Aê Diê drei. Hruê anei arăng huĭ snăk kơ mtô klei sĭt. Lu sang Aê Diê kâo nao. Arăng ƀuh klei đăo klei sĭt nik anăn mâo kmrĕt. Yang jhat dôk hlăm ñu ñu lač, ih tăm yang jhat ta yă tơ ñu. Snăn nguy hiểm kơ diñu. Kyuanăn klei Aê Diê blŭ tinei. Snăn bi hriăm klei thâo yap hruê hmei dôk hdĭp čiăng kơ ai tiê hmei dưi mâo klei thâo mĭn. Klei Mmuñ Hđăp mrô 90 êlan 12. Sa. Bi hriăm. Hruê anei, Aê Diê ruah ama Yôtham. Blŭ kơ amĭ ama ñu thâo krơ̆ng klă, sui thŭn leh kơ đăo mang lah. Dôk kŭm thâo wah lač. Nao wah lač ti tih anăn êmuh kăn thâo yŭ ngŏ leh mơh, đăo mơh gơ̆ leh. Snăn yơh Y-Pôl êmuh phung ƀĭng kna leh phŭn dô tui hlue Khua Yang. Kdrêč 19 anăn, êlan 1 2. Diih đăo sui leh ih tuôm mă ngă ƀaptem, ih tuôm mă tŭ Yang Mngăt Jăk, thâo ôh mơh dih. Gơ̆ ka đăo ôh, mă ka thâo ôh. Kdrêč 19, bruă ƀĭng kna anăn, êlan 1 2. Êlan 3, êlan 4, jih ih ƀuh. Jih jang bruă mâo klă ti anăp Aê Diê ôh. Đăo hă. Sĭt mơ̆ arăng klei Aê Diê blŭ arăng mtô anăn, bi đuĕ anăn, yang jhat hlăm klei hdĭp diñu amâo dưi ngă ôh. Snăn hŏ kâo Aê Diê pap. Anăn jih jang drei ơ phung sang Aê Diê đăm jing phung ngơ ngăr ôh ñu blŭ kơ Y-Nikôdem. Brei ih lŏ kkiêng mrâo. Tái sanh lại với Đức Thánh Linh. Kkiêng hŏng Yang Mngăt Jăk anăn. Tơdah ih đăo amâo mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê atăt ôh, diih amâo jing phung anak Aê Diê ôh, hdruôm hră Rôm kdrêč 8 êlan 9. Ih amâo jing anak Aê Diê ôh, ih amâo ƀuh Aê Yêsu ôh. Kâo kăn ƀuh Yêsu leh tơdah amâo mâo Yang Mngăt Jăk atăt. Hŏ, nguy hiểm snăn hŏ, ơ phung sang Aê Diê drei. Drei bi mĭn klă. Bi mĭn klă. Ti anăp Aê Diê đăm drei jing phung ngơ ngăr ôh. Drei jing phung kkiêng mrâo. Tái sanh lại, tái sanh lại ñu iêu. Snăn kâo lač diih, drei ƀuh hlăm klei kbiă, hlăm klei ngă, klei bi mni ti gŏ sang. Ama Yôtham anei. Yua ngă ñu čiăng hơ̆k mơak ñu ƀuh amĭ ama ñu, êdei lač jai čĭm rai mta, akan rai mta, êdŭk amĭ ama anei. Anăn yơh, drei ƀuh. Bŏ êra čar asâo, mâo djam plei djam đê ba kơ amĭ. Snăn jih jang brei drei thâo mpŭ klei Kbiă kdrêč 20 êlan 12 ñu lač. Brei ih mpŭ kơ amĭ ama diih čiăng kơ sui hruê diih dôk hlăm čar Yêhôwa. Ti ƀuôn ala mtao dih. Snăn ơ phung sang Aê Diê drei. Drei thâo kral bi klă ti anăp Aê Diê. Đăm drei jing phung amâo thâo ôh. Anei jing ƀơ̆ng êla jing ƀiă, kâo blŭ klah čŭn prŏng ƀiă. Kâo nao jar tal dua. Khua Yang bi hlao mâo ai tiê mčah. Năng ai ñu dŭn misa anei ñu đăo sui thŭn leh ñu amâo tuôm hia ôh ti anăp Aê Diê êlâo. Djŏ mơh dŭn misa. Ară anei hĭn leh Aê Diê čăm ai tiê ñu mâo ai tiê mčah. Ñu thâo blŏk. Ñu ƀuh yơh, hruê anei hlei anak ñu khăp kơ ñu. Hlei anak giăm ñu hĭn sĭt suôr hĭn tlir ñu hĭn. Aguah tlam amĭ brei tŭk iam ƀiă riă iam năng răng ƀuôn jauh ai. Jih jang klei dleh dlan ti mra amĭ. Amĭ ƀă anak tăp mra êr leh. Ƀiă amâo tuôm pơ̆ng ôh pha, ja pha ku. Hruê anei ama Yôtham kâo lač, sĭt ih mpŭ kơ amĭ ama ih, ih ngă, ih jang ñu dôk hdĭp anăn. Amâo djŏ ñu huă ñu ƀơ̆ng ôh, ñu mbĭt hŏng jih jang găp djuê bruă ih ngă. Anăn đăm brei lui ôh hŏ ơ phung sang Aê Diê drei thâo mpŭ kơ amĭ ama hlăm čar arăng anăn. Ñu mpŭ kơ amĭ ama ñu kính sự cha mẹ. Kính trọng nhất. Amâo djŏ leh. Ti anăn yơh drei thâo mơh. Brei drei thâo kral. Ih ƀuh klei kâo blŭ mơ̆ng nuê. Tơdah jing leh êđai ktŭk tăm wơr ŭt. Čar kiă êmô kbao. Hŏ. Leh jing leh êđai tao wao đăm wơr ôh kmrơ̆ng. Tơdah prŏng leh ih, čoh kmrơ̆ng, čoh dlê, jah dlê kmrơ̆ng anăn, mâo klei đĭ kyar đăm wơr ôh. Snăn yơh drei phung sang Aê Diê drei. Brei drei kral bi mni, drei hdĭp ti anăp Aê Diê. Kyuanăn jih jang drei Aê Diê pap, Aê Diê bi hlao hlăm Klei Mmuñ Hđăp 103 êlan 3 êlan 4. Snăn Aê Diê pap, Aê Diê bi hlao, Aê Diê mă, Aê Diê mduĕ klei ktrŏ klei êgah anăn. Anăn jih jang diih, leh anăn mrô 147 êlan 3. Snăn jih jang diih phung sang Aê Diê drei ksiêm klei Aê blŭ, ngă si klei Aê blŭ anăn đăm hmư̆ leh mplư ôh, lu phung đăo. Phung sang Aê Diê hmei êlâo dih, rơtô mơh kâo ñu djiê leh. Kâo anăn. Snei lah, tui ñu lač, drei djă klei Aê Diê blŭ anei 40 thŭn leh ñu lač. Wĭt kbĭt leh, wĭt weh ñu, wĭt blei ƀañ, êa mih, kâo lĕ blei ƀañ. 40 thŭn leh, kâo lač, ôh, thâo wĭt mơh klei Aê Diê blŭ, ơ, tơ. Kâo êmuh mă đơn giản đĭ ti anôk klei Aê Diê khăp êdi mi kơ anăn êlan tơ, kâo trĕč tơ êlan, kâo ka tuôm êlan dih. Ayŏng ah. Wơ̆t anei kâo bi sai leh kâo dlăng ñu. Hă ƀuh yang tơ mấy ngàn kilômet tơ ƀuh. Wơ̆t kâo bi sai leh kâo dlăng. Snăn yơh. Snăn yơh mnuih. Lŏ kâo bi sai leh. Yôhan kdrêč 3 êlan 16 leh kâo mĭn snăn ayŏng ah, djŏ ayŏng lŏ dlăng leh. Ơ, kâo bi sai leh kâo dlăng. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ ñu dôk ti hdruôm hră anei anăn. Ñu amâo dôk ti anei ai tiê ñu ôh. Anăn jih jang diih, Aê Diê bi hlao, Aê Diê bi mtlaih, Aê Diê bi doh, Aê Diê khăp kơ hlei phung luă gŭ, hdruôm hră Hêbrơ. Hlăm Y-Yakơ lač kdrêč 4. Luă gŭ bĕ diih giăm Aê Diê. Nao giăm Aê Diê, leh anăn yang jhat srăng đuĕ kbưi mơ̆ng diih. Leh Aê Diê srăng nao giăm. Đa huĭ kơ arăng ngă drao, đa huĭ kơ arăng phung ngă mdiăng ngă anăn. Dŏ mang gơ̆ ti anăp Aê Diê anăn. Ñu nao pui jih phung anăn, ih dlăng mơ̆ng hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 21 êlan 8 anăn. Phung plao, phung amâo đăo, phung luar, phung knhông, phung mčô, phung bi mdjiê mnuih, phung tlĕ diñu, phung luar lah, phung mdian lah. Klei mưn diñu jing ênao pui, anôk anăn anôk boh tâo pui, anôk anăn anôk djiê tal dua. Anăn jih jang ơ phung sang Aê Diê drei. Đăm huĭ ôh, leh đăo leh đăm huĭ ôh, yang jhat huĭ kơ drei. Drei mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê đăm lŏ huĭ kơ yang jhat ôh. Đăm lŏ huĭ kơ arăng ngă drao ôh. Ƀuh leh anăn ƀuh drei nao kơ mjâo wĕ anei, yang jhat mjâo anăn srăng bi rai. Msĕ mtao Sôl anăn. Lui hĕ, Y-Samuel mtă anăn, bi nao kơ mjâo. Anăn tuč ñu djiê, kơ klei soh. Dua. Drei nao pral hlăm jih jang hră. Ñu bi hlao phung mâo ai tiê mčah, leh anăn ñu păn anôk êka digơ̆. Drei ƀuh sa klei drei blŭ hlăm 147 êlan 3 anăn. Leh anăn ñu blŭ hlăm Êphêsô: Ơ phung pĭt, mdih leh anăn kgŭ bĕ ih mơ̆ng phung djiê, leh anăn Krist srăng bi mngač ih. Sĭt leh mâo Aê Diê bi mngač tăt êlan klei hdĭp, amâo lŏ huĭ kơ klei mmăt ôh. Si kâo čiăng blŭ msĕ snăn amâo lŏ huĭ kơ yang jhat ôh. Drei wah lač klei Y-Luk kdrêč 11 êlan 20. Hŏng kđiêng Aê Diê anei hmei suôt yang jhat. Lŏ huĭ kơ yang jhat leh đăo leh. Mâo phung khua sang yang wĭt mlam. Dih, klei tơ huĭ. Huĭ kơ mtâo. Lŏ đăo lŏ dôk kơ mtâo hlăm ih dih. Đăo lŏ huĭ kơ mtâo, lŏ huĭ kơ yang dih. Kâo thâo kral ôh, kâo lač dơ̆ng mơh leh kâo đăo, kâo mă ƀaptem. Kâo hdĭp kơ Aê Diê anăn truh kơ hruê anei. Yang jhat ƀuh kâo ñu huĭ lah, kâo lač lah. Grăp blư̆ kâo nao wah lač sang Aê Diê anăn sĭt mâo ƀuh hmei dua thŭn srin nao anăn ƀuh yang jhat tông anăn đăo, đăo thâo đăo. Ŏk snăn ñiê đăo ƀuh đăng đăng tăm. Sĭt hmei nao anăn tah ƀăng phă mti tu biă mti. Kơ yang jhat hĭn. Ih mâo Yêsu, mâo Yang Mngăt Jăk, yang jhat huĭ yơh. Snăn hŏ. Drei đăo leh lŏ huĭ kơ yang jhat. Ngă hlăm mkăn dih, mtô knang kơ pô, pô sang yang. Huĭ lah kơ yang jhat gơ̆ mnăm. Snăn. Kơ đăo ênăn, hia. Snăn lač jăk kơ Aê Diê, drei phung Aê Diê, mă mơ̆ng ênuk êlan djiê Aê Diê brei drei hdĭp. Drei mơ̆ng phung pĭt, pĭt leh djiê leh anăn. Khua Yang lač pĭt leh djiê. Ƀiădah Aê Diê bi hdĭp mơ̆ng klei ruă duam knap mñai, hŏ, aduôn aê Lisa hŏ. Dơ̆ng mơ̆ng anei đăm ih lŏ êdu ai ôh, đăm êmăn ôh. Srăng ngă anak čô diih amâo srăng ăt ih ôh, ih ƀăk mơ̆ng klei srê. Ƀiădah ñu đăo ti ƀuê ti lal. Snăn. Anăn kâo ƀuah kâo pô, kâo ƀuah jih jang, amâo huĭ ôh. Kyuadah ƀuah mkra bi hrăm răng hlăm klei kpă hlăm hdruôm hră Timôthê kdrêč 3 anăn. Jih jang klei čih kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê pô mtrŭt jing yuôm pioh mtô lač ƀuah mkra bi hrăm răng hlăm klei kpă. Čiăng kơ Aê Diê jing pô anăn hlăm klei kpă ênô. Klei Aê Diê blŭ leh hŏng drei lŏ blŭ, hŏng drei lŏ ƀuah. Snăn lač jăk kơ Aê Diê drei ƀuh sang klei Aê Diê blŭ anăn drei nao hdră tal tlâo. Drei nao pral. Đăo tui duah sĭt Khua Yang Yêsu. Đăo tui duah sĭt Khua Yang Yêsu. Ơ phung sang Aê Diê drei. Drei dlăng hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 29 êlan 12, 13, tơdah drei tui duah ñu hlăm klei sĭt nik, Aê Diê dôk hmư̆ leh anăn wĭt lač kơ drei. Amâo lač ƀuh kâo nao suôt yang jhat leh. Kâo ƀuh sa čô nao wah lač. Lač yơh ngă ngă mtam duh tơ ƀuôn Krông Pač dih. Tơ ƀuôn lač kơ sa wah tŭt mtam. Wăt khua pô mtô ai mâo ya kâo. Tŭk tơ iêu kâo. Nao ai mâo anak kâo ma Ismael. Dah jăn kâo mâo kâo hlăp. Tơdeh dah ma Salem. Lač ngă. Kâo blŭ. Yang Mngăt Jăk blŭ brei sa čô iêu kâo, nao iêu kâo, nao iêu kâo. Si ngă jing khua pô mtô mơh Aê Diê yua mơh ñu aguah tlam jăk mơh. Ƀai phŏk giỏi mơh hŏ, mŭ trình độ. Nói là từ Đắk Lắk rồi thì ñu giỏi. Mŭ giỏi mơh jing klei ngoại ngữ arăng. Mâo tiến sĩ, arăng ih mâo thạc sĩ leh arăng. Knŏng kâo yơr mă sa ƀĕ kngan hŏng klei Aê Diê blŭ Y-Luk kdrêč 11, êlan 20. Drak tơ. Aê Diê mă bruă đĭ kâo mthâo. Mơ̆ng arăng hmư̆ klei Aê Diê blŭ lač, kâo wah lač mă, kâo amâo yơr lač čam. Anăn phung amâo thâo săng anăn, amâo thâo kral anăn. Ñu amâo mâo klei đăo si tui sut yang jhat, yang jhat ya hlăm ñu anăn. Mâo Yang Mngăt Jăk klei yang jhat huĭ. Klei Aê Diê blŭ leh tơdah amâo mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê atăt diih amâo dưi jing anak Aê Diê, kăn Aê Diê suôt yang mta bruă ngă. Ti ngă. Anăn huĭ hŏ, ơ phung sang Aê Diê. Ñu mnê anăn sa anăn ñu čai tăm. Bui bĭt mnê tơteh tăm ya. Mnê tơ ai gar tăm. Ai mâo mă ên. Ñu sră brei mă ên tŭk sruh. Tăm ngă sa la tăm. Čai ka kơ wah lač. Salem jing jik. Nanao ơ phung sang Aê Diê drei răng. Đăm jing phung ta yă ôh, phung jŭm yang jhat anăn phung ta yă anăn. Huĭ yơh kơ klei Aê Diê blŭ arăng mtô, klei Aê Diê blŭ anei amâo jhŏng hriê giăm ôh, jing mngăt yang jhat. Ñu amâo dưi bi mguôp Yêsu ôh. Hdruôm hră Kôrantô lač, hlei bi mguôp hlăm Yêsu Krist anăn ñu jing sa mngăt. Tơdah ñu amâo jhŏng bi mguôp ôh hŏng klei drei blŭ, hŏng klei blŭ anei. Mngăt yang jhat ñu pkah phung anăn tlam nim tĭm thê anăn. Tơ ñu jhŏng anei bi mguôp. Hlăm ñu anăn amâo mâo klei sĭt ôh. Ñu amâo dưi êbat hlăm klei sĭt ôh. Sang Aê Diê drei. Arăng snăk. Hruê anei, klei blŭ anei kơ kâo kơ diih ƀuah mkra, čiăng drei jing sa anak Aê Diê sĭt, đăm drei jing phung anak yang jhat. Huĭ drei srăng kơtâo leh nao pui dih êdei. Tơdah amâo êbat hlăm klei sĭt. Anăn lu snăk. Aê Diê brei kâo kral, ƀiădah kâo amâo lač, kâo amâo phat kđi čar, dôk hră Êsai kdrêč 11 êlan 3. Kâo amâo phat tui kđi si ală kâo ƀuh. Ih dlăng hlăm hră Êsai. Kăn msĕ klei mĭn Aê Diê brei leh mơh. Ča blŭ kơ arăng lač arăng mơh. Kâo ƀiădah ti sĭt kâo mbha klei Aê Diê blŭ, kâo ƀuah hlăm klei Aê Diê blŭ. Ƀuah kâo leh ƀuah jih jang drei čiăng drei jing anak Aê Diê sĭt. Mâo mnuih ăl. Ƀiădah, hlei phung khăp hmư̆ anăn, jăk yuôm kơ ñu, hlei phung êdu ai čôñ anăn, yang čôñ anăn hdruôm hră Galati čôñ ăl. Kah phung, bi nač, bi keh, bi mneh, bi msao. Roh, khăng kŏ hŏng amĭ ama, bi kdơ̆ng klei sĭt nik. Ih nao pui anăn, anăn amâo dưi ƀuôn tŭ ƀuôn lam mta Aê Diê. Snăn lač jăk kơ Aê Diê drei ƀuh. 2 Y-Yôhan, kdrêč 4, êlan 23, 24. Si ñu srăng lač, tơdah drei mpŭ hlăm klei sĭt nik anăn Aê Diê čiăng. Anăn akŏ ñu lĕ, duah đăo kơ Yêsu. Đăo tui duah sĭt kơ Khua Yang Yêsu Krist akŏ ñu anăn, tal tlâo anăn. Êlan anei hdruôm hră Y-Yôhan kdrêč 4, êlan 23, 24. Êlan 24 lač, Aê Diê jing mngăt myang lah, hlei pô čiăng kkuh mpŭ kơ ñu brei ñu kkuh mpŭ mngăt hlăm klei sĭt. Ya ƀai knŏng nao mă, Aê Diê ai, čăp, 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 snăn dĭp anăn tơ, tơ jing. Ih, yơr ih pô phó thác mình cho Chúa trọn vẹn để nên con cái của Đức Chúa Trời được hưởng nước thiên đàng. Nếu mà không có Đức Thánh Linh hướng dẫn, dù mình có tài sản, của cải bao nhiêu, có bằng học thức, tiến sĩ, giáo sư tiến sĩ, nhưng mà không có Đức Thánh Linh cũng là một như giấy tờ trắng mà thôi. Vậy thôi. Đang amâo mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê tăp jing ai mang êng tơ mâo. Ih rei dai dê, Khua Yang arăng iêu mâo asăp ti iêu anăn, dŏ anăn ta không nghe được, lắng nghe được cái tiếng kèn đâu. Ñu amâo dưi hmư̆ asăp ti ôh. Ñu amâo mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê ôh lah. Msĕ si âm thanh anei anei, tơdah amâo mâo mic ôh, pơ anei anăn amâo mâo ôh, pil anăn. Ñu hrip anăn ñu amâo mâo dưi nao blŭ ôh, amâo dưi hmư̆ ôh. Hei dơ̆ng msei mơh, ƀiădah msei mang, msei amâo mâo, ƀiădah mâo hrip. Ñu ai mang. Snăn ñu mâo klei mdrŏng sah lu mta ai tiê, ñu mâo ƀiădah, ñu mâo hră, ñu mâo ar, ñu mâo klei thông minh, dù cái sự khôn ngoan bao nhiêu. Đó là hư không, cái sự hư không. Mtao Salômôn là một người khôn ngoan nhất trên thế giới này. Êlâo êdei amâo tŭ mâo. Ƀiădah ñu yam lač, klei ai mang, ăt jing klei ai mang mơh. Đó, nao tuč ñu djiê ti anôk yang ƀai. Ƀuh mơh yang jhat atăt. Klei lĕ bi kih. Ƀiădah, ama ñu mtao Đawit mtă leh. Ơ Đam, tơdah ŏng duah Yêhôwa, djă krơ̆ng ñu, ŏng srăng ƀuh ñu dah hŏ. Tơdah ŏng phui ñu, ñu srăng wê ŏng nanao hlŏng lar, hlăm ênoh phui dih. Drei ƀuh đuč snăk. Ơ phung sang Aê Diê drei. Đăm drei đăo hlăp ôh. Đừng chơi đùa với lửa. Hruê anei hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, Aê Diê pui dôk trơ̆ng. Hêbrơ kdrêč 12 êlan 29. Aê Diê amâo djŏ pĭt sĭt drei ôh, Aê Diê pui dôk trơ̆ng. Hŏ. Hruê anei ală Yêhôwa Aê Diê dlăng tar ƀar anôk. Anăn bi mni lač jăk Aê Diê. Drei ƀuh 1 Y-Yôhan kdrêč 3 êlan 18, đăm khăp mpŭ kơ Aê Diê ti kƀuê ti êlah anei ôh. Ƀuôn sang anei khăp kơ Aê Diê. Knŏng thâo kriăng mpŭ, kriăng pĭn, ƀuh sang Aê Diê hmei kriăng Aê Diê hŏ, mlăp ôh sang Aê Diê phung êlâo. Leh ƀăng leh ktang mơh ƀiădah mâo klă sĭt nik. Snăn drei ƀuh drei huĭ snăk ơ phung sang Aê Diê drei. Mâo sĭt. Kâo nao djăp sang Aê Diê, kâo nao arăng lĕ kăm ta anei dih brei kâo. Aê Diê brei kâo kral. Tăp anei kăn ñu hmao sang Aê Diê ƀuôn kâo pŏng leh mơh. Klei bah lač klei mpŭ. Ƀiădah yang jhat tinăn mơh, blah klei mơh thâo đăo. Čang lač ơ dŏ nam mâo blŏt blŏt. Mâo klăp. Ơ phung sang Aê Diê drei đăo sĭt. Duah Aê Diê bi nik. Đăm lač ôh, Aê Diê jing mngăt myang, hlei pô čiăng kkuh mpŭ kơ ñu brei ñu kkuh mpŭ mngăt leh anăn klei sĭt. Snăn klei Aê Diê blŭ ñu dôk ti krah diih kâo. Kyuanăn klei Aê Diê blŭ anei ñu lač đăm khăp ti ƀuôn ala. Tinăn klei Aê Diê blŭ hlăm 1 Têsalônik kdrêč 1 êlan 5 anăn. Amâo djŏ knŏng klei mtô ƀiădah hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk. Tơdah Yang Mngăt Jăk tăp anăn drei srăng jing klă. Kdrêč 1 êlan 5. Djŏ thâo mtô yoi ôh. Yoi Nikôdem anăn. Yêsu nao ti Yêsu. Brei ao lŏ kơ kiêng mrâo hŏng Yang Mngăt Jăk mơh. Kâo mduôn si kơ dih lŏ mŭt hlăm tian amĭ kâo gơ̆ lač djŏ klei gơ̆ blŭ. Siăng kâo anei, 60 70 bi mâo, ayŏng mâo tơ anei, mâo 60 70 đa. Si kơ dih lŏ nao mŭt hlăm tian amĭ ih, bơ amĭ mduôn leh seh. Ti thâo kral. Tái sanh lại với Đức Thánh Linh, nếu người không tái sanh lại, người là vô công thôi. Vô ích thôi. Wăt ŏng đăo êtuh êbâo thŭn dôk. Yang Mngăt Jăk mâo tăp, amâo mâo thâo klei bi kkiêng mrâo, amâo lŏ mă klei bi mrâo, ih jing ai ba mă. Snăn lač jăk Aê Diê drei ƀuh sa klei Aê Diê blŭ. Snăn yơh klei Aê Diê blŭ tinei. Klei khăp leh anăn klei sĭt suôr srăng bi mtuôm mbĭt. Tơdah drei đăo sĭt anăn. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp drei ƀuh tinăn. Sa klei Aê Diê blŭ anăn mrô 85, êlan 10, êlan 11, 12. Klei khăp leh anăn klei sĭt suôr srăng bi mtuôm mbĭt. Klei kpă ênô leh anăn klei êđăp ênang srăng bi kmiê̆. Snăn drei khăp mơh năng ai ñu drei srăng tuôm hŏng Khua Yang diih kâo. Amen mơh. Drei khăp, drei đăm đăo nai nao pui ôh, drei anei đăo drei dlăng dlăng yơh, amâo thâo klei sĭt nik Yang Mngăt Jăk amâo tăt ôh. Êdei dih hmư̆ asăp Khua Yang hriê, hruê knhal tuč. Ƀar Khua Yang hngah nao leh nao pui leh, nao čŏk nao hia leh. Kyuanăn răng snăk lu kâo iêu Khua Yang ƀiă kâo ruah. Nhiều người ta gọi nhưng mà ít chọn. Cái người nào có lòng trong sạch sẽ thấy mặt Đức Chúa Trời. Snăn drei ƀuh sa klei pap Aê Diê dôk ti krah ti drei jih jang ƀuh sang Aê Diê. Kyuanăn klei Aê Diê blŭ hlăm Mathiơ, mnuih jăk bi kbiă klei jăk mơ̆ng ai tiê ñu. Hruê anei drei grăp čô drei răng, huĭ. Êlah anei srăng atăt drei kơ klei djiê, klei hdĭp drei mpŭ kơ Aê Diê anei. Drei lač drei iêu ơ Khua Yang, ƀiădah ai mĭn klei mĭn drei amâo ngă tui si klei blŭ ôh. Ñu srăng atăt drei kơ klei phat kđi, sa hruê drei srăng čŏk hia. Drei amâo nao tinăn ôh, lui yang jhat nao, yang jhat nao tinăn, dĭng buăl ñu. Là đừng có lên vào địa ngục, đừng xuống địa ngục, phải lên thiên đàng chứ. Tin Chúa phải đi lên chứ sao đi xuống? Hả? Đi lên là lên thiên đàng. Đi xuống là xuống địa ngục. Snăn jih jang drei. Klei Aê Diê blŭ ñu lač tinei. Klei khăp leh anăn klei sĭt suôr srăng bi mtuôm mbĭt. Klei kpă ênô leh anăn klei êđăp ênang srăng bi kmiêk ti anăp Aê Diê. Klei Aê Diê blŭ hlei phung mâo ai tiê doh srăng ƀuh Aê Diê. Mathiơ kdrêč 5 êlan 8. Snăn jih jang drei ơ phung sang Aê Diê. Drei djă boh, dua păn boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk anăn drei dôk hlăm klei khăp. Hruê anei drei lač drei khăp kơ Aê Diê. Ƀiă bi êmut kơ ayŏng kơ adei kơ amai kơ ƀơ̆ng. Tơ đăo snăn. Lač dah ơ kâo khăp kơ Aê Diê lah, hmei đăo Aê Diê, hmei sĭt suôr hmei. Drei mâo klei sĭt nik arăng bi klă brei ti anăp Aê Diê, ti mâo klei bi mguôp, ti mâo klei khăp. Kơ dah tlâo mnơ̆ng adôk ară anei klei đăo, klei čang hmăng, klei khăp. Đó. Tin đạo và hy vọng và tình yêu thương. Đức tin và hy vọng và yêu thương. Snăn jih jang ti mâo. Dôk mang, kâo khăp kơ Aê Diê, ƀiădah bi êmut kơ ayŏng kơ adei kơ amĭ kơ ama lač snei sdih. Yôhan lač, hlei pô lač kơ ayŏng adei ñu snei sdih. Ñu jing mnuih mdjiê mnuih lah. Ñu luar lah, Yôhan lač lah. Ñu lač ñu khăp kơ Aê Diê, mnuih ñu amâo thâo ƀuh ôh, ñu lač ñu khăp ƀiă amĭ ama ayŏng adei ñu pô anăn kăn khăp leh mơh. Ñu luar anăn, anăn drei dôk hlăm klei khăp. Amâo tui thâo bi kmiêk, bi kdrăm, bi khăp, bi dôk sa klei jing. Klei Aê Diê blŭ leh hlei pô bi mguôp hlăm Yêsu Krist ñu jing sa mngăt. Hlăm klei đăo anăn drei jing sa. Phải anei, phải dih, phải amâo bi mtlaih drei ôh, hội anei amâo bi mtlaih drei ôh. Chỉ mà Chúa Giêsu là đấng cứu nhân loại. Ví dụ phải anei ôh, phải anei kâo, phải anei, phải anei, phải anei kâo. Leh leh phải anei mâo klei bi mtlaih. Ta dôk phải anei dôk kơ phung Israel anei, 12 chi phải Israel, dôk ti Israel anei ngă khắp mọi nơi. Nhân loại anei Aê Diê cứu. Si ngă, blŭ klei hriăm, wơr hĕ, anăn Êđê lač jing hma wă, wăng lia ti čĕng. Blŭ kđi lĕ, tlông kli hĕ kơ ngă lĕ jing snăn. Anei yơh. Ih thâo snăn. Drei jing sa čô phung êbat ti anăp Aê Diê. Anei jing mông êla leh, kâo blŭ ƀiă. Snik năng ưm, ñu dê ñu mâo mông ƀiă. Lač jăk kơ Aê Diê drei ƀuh sa klei Aê Diê blŭ. Akŏ klei Aê Diê pap, klei Yêhôwa pap kơ jih mnuih. Tal êlâo, tal dua. Khua Yang bi hlao, hlei mâo ai tiê mčah. Pŏk klei ruă duam knap mñai. Chúa đang kêu gọi. Hỡi kẻ mệt mỏi hãy đến cùng ta và nghỉ ngơi. Snăn drei ƀuh Khua Yang dôk iêu. Hriê bĕ kơ kâo, ơ mnuih êmăn leh anăn gui ktrŏ, kâo srăng brei ih mdei. Chúa đang kêu gọi mỗi người chúng ta ngày hôm nay. Snăn drei ƀuh jih jang drei, ơ phung sang Aê Diê. Drei đăm ênguôt, đăm ktrŏ ôh. Dua, drei ƀuh Khua Yang bi hlao mâo ai tiê mčah. Tlâo, đăo tui duah sĭt Khua Yang Yêsu Krist. Đừng tin Chúa bằng mũi miệng, lưỡi miệng, nhưng mà bằng tấm lòng và tâm linh. Snăn drei ƀuh, drei dôk ti anăp Aê Diê đăm drei jing phung ngơ ngăr ôh. Phung anei lu thâo lu sơăi. Ƀiădah nao wăt ti anăp Aê Diê, nao wah lač ti anăp Aê Diê sĭt anăn. Phung tui ôh lah, mei huĭ djiê lah, huĭ ruă êhơ̆ng lah. Ƀu huĭ ruă tian lah, ƀu huĭ ruă prôč lah đa. Kâo dlăng ƀiădah đăo Aê Diê mơai. Khua Yang amâo čiăng drei dưm ti ƀuôn êlah ôh. Yôhan kdrêč 3 êlan 18, 1 Yôhan anei. Brei drei duah Aê Diê hlăm klei sĭt nik. Snăn mông anei lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ phung sang Aê Diê drei, phung ayŏng amai adei đa ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ. Bi ih ka tuôm hmư̆ klei Aê Diê blŭ ôh đa. Sĭt sa blư̆ anei ih hmư̆ kâo blŭ, năng ai ñu mông anei ƀiă, leh anăn kâo blŭ ƀiă mơh. Ƀiădah lu čiăng đĭ ai mbĭt răm wăt kơ kâo wăt ti ih drei hdĭp hŏng klei Aê Diê blŭ anei. Mình sống nhờ lời Chúa mà sống. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ leh lu mnuih arăng hdĭp kơ kđeh. Kơ anăn Khua Yang lač người ta sống không phải chẳng nhờ bánh mà thôi. Ƀiădah lời Đức Chúa Trời hằng sống. Nuôi dưỡng tâm linh drei, klei hdĭp drei hriê kơ prŏng ti anăp Aê Diê. Snăn grăp čô diih kâo, brei drei bi sĭt klei Aê Diê blŭ anei, đăm drei bi kdơ̆ng hlăm klei sĭt nik ôh, drei lač drei đăo. Ƀiădah knhal tuč anăn, drei amâo khăp kơ amĭ ama ôh. Klei Aê Diê blŭ brei ih mpŭ kơ amĭ ama diih, čiăng kơ sui hruê diih dôk hdĭp hlăm čar Yêhôwa klŏm ñă, hlăm hdruôm hră Klei Kbiă kdrêč 20 êlan 12. Anăn Ama Yôtham, kâo lač brei ih kral amĭ ama diih mduôn leh, kâo lač brei ñu ƀơ̆ng huă mơak hŏng găp djuê. Yap hruê, ñu dôk hdĭp hơ̆k mơak jih jang drei. Kâo msĕ mơh, leh djăp thŭn, phung anak kâo ñu mkŏ mjing mă, ñu ƀơ̆ng huă. Ama Êmêl hĕ, Ama Raphia hĕ, Ama Andrêu hĕ, Ama Yôtham hĕ, Ama Srin hĕ, amâodah Tlai Rêut hĕ, Ƀĭng Ka hĕ. Mă diñu anăn, diñu lŏ kâo, lŏ anăn bi iêu diñu nao ƀơ̆ng huă. Diñu pô mkŏ mjing mă, phung anak êkei đĭ, anak mniê đĭ. Snăn mơh kâo lač kơ ñu brei ih thâo mpŭ kơ amĭ ama diih. Ñu mduôn ñu rông leh, lŏ hma, ƀiădah pŭč tơ anei dih. Êdei ăt kơ ih mơh ñu, jai čĭm mra mta, kăn rai mta, ênuk ƀô̆ lă mta mbĭt hŏng diih anăn drei mơak. Snăn si ih si. Lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê drei, drei đăm wơr ôh. Kâo, phŭn dô anei kâo kriăng năk kâo duê hŏ anei, kâo amâo čiăng duê ôh. Kâo duê kơ klei mpŭ kơ amĭ ama anei, klei sa aguah kăn tuč leh mơh, kăn jih. Kâo amâo lŏ ôh. Ƀiădah anei kâo wơr jih, kâo amâo lŏ đei yua ôh. Amâo hlăp ôh. Anăn lač jăk kơ Aê Diê drei ƀuh sa klei pap Aê Diê đru aduôn aê Yôtham anei. Hơ̆k mơak, wăt jih jang klei Aê Diê blŭ lač. Anak hĕ, găp djuê hĕ, amĭ ama lui, ƀiădah Yêhôwa amâo lui ih ôh. Hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 27 êlan 10 anăn. Snăn lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê leh anăn kâo ya mta kâo blŭ ktrŏ ai tiê diih pap kơ đa hŏ. Diih pap kơ đa hŏ. Đa phung amai, phung adei, phung ayŏng hŏ. Bi mni kơ Aê Diê tlâo čô yang dôk diih, dôk hmư̆ klei drei blŭ anei mbĭt hŏng kâo. Čiăng drei jing phung anak Aê Diê sĭt, snăn kâo lŏ mbĭt kơ pô kiă, lač jăk kơ Aê Diê. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, lŏ mñă klei Aê Diê blŭ kơ grăp čô drei, kơ diih kơ kâo. Snăn sa klei hriăm lŏ mñă kơ drei čiăng kơ hdơr săng êa pioh. Anăn jing klei blŭ, djŏ ñu mtô, dah klei Aê Diê blŭ anei mtô drei, lŏ dĭng buăl Aê Diê ñu lŏ mñă kơ drei, lŏ bi hdơr jih jang klei blŭ čih. Snăn sa klei yuôm. Klei anei ti krah gŏ sang jing ama Yôtham, leh anăn aduôn Yôtham tinei. Ñu ngă klei mơak bi mni kơ Aê Diê, kyuadah Aê Diê dôk mbĭt ñu. Ñu thâo kral Aê Diê anăn, ñu mơak hŏng Aê Diê, leh anăn phung sang Aê Diê. Klei anei tơdah ñu amâo mâo Aê Diê amâo dôk ñu, ñu amâo thâo kral Aê Diê, ñu amâo thâo mơak hŏng sang Aê Diê ôh. Snăn, tơdah ñu mơak, msĕ si ñu iêu dĭng buăl Aê Diê, leh phung sang Aê Diê. Msĕ si ñu bi êdah leh đa phung anak, phung găp djuê, ñu amâo jhŏng nao, ñu huĭ, dah si ngă ñu huĭ. Dĭng buăl mñă leh knuih grăp čô drei tơdah hlei phung tui duah kơ klei sĭt nik, tui duah Aê Diê sĭt mâo klei bi mguôp sa hlăm Yêsu Krist, anăn jing sa. Ñu mâo klei huĭ, mâo klei ksưt ôh. Kăn huĭ kơ klei arăng ngă jhat lei, kăn huĭ kơ klei arăng ktư̆ juă lei, leh anăn kăn huĭ kơ klei jhat lei, anăn ñu dê ñu srăng nao. Anăn tơdah hlei phung amâo mâo klei đăo ñu huĭ. Ñu huĭ kơ arăng ngă jhat, đa ôh pul anei pul mrâo, leh pul wah lač. Ñu huĭ, ñu huĭ kơ arăng bi mdjiê asei mlei. Ñu huĭ tơm ngăt ñu. Snăn drei ƀuh sa klei yuôm ti krah gŏ sang anei, kyuadah ñu thâo kral Aê Diê. Snăn ñu mơak tơdah ñu amâo thâo kral Aê Diê, ñu amâo mơak phung sang Aê Diê ôh. Leh ñu kăn mơak kơ Aê Diê lei. Snăn tơdah ñu mơak, ñu mơak tui si hŏng kđeh ti lăn ala anei mơak. Snăn drei ƀuh jih jang sa klei yuôm, dĭng buăl ñu bi ai leh. Anăn jing kŏ hmư̆ leh ti aguah anei, jing yap hruê Tết kyua klei Aê Diê pap. Anăn anei, ñu anei ñu yap, kơ ta thŭn ñu khua ñu ngă klei bi mni kơ Aê Diê. Ñu yap jih jang hruê dôk mbĭt hŏng Aê Diê, kơ jih jang drei ăt msĕ djŏ knŏng ti gŏ sang ôh. Ƀiădah Yêsu ñu khăp leh kơ drei, ñu tŭ klei knap mñai djiê kơ drei. Leh hruê anei, drei hdĭp, djŏ drei hdĭp kơ drei ôh. Djŏ drei hdĭp tui si kđeh drei pô, ƀiădah hruê anei drei hdĭp kơ Khua Yang. Drei djiê hĕ drei hdĭp, amâo drei hdĭp hĕ, drei djiê ăt drei jing Khua Yang mơh. Snăn drei amâo hdĭp kơ drei ôh, anei čiăng jih jang drei thâo bi mơak Aê Diê. Anăn jing jih jang klei găn diñu ñu amâo huĭ ôh. Amâo huĭ anăn jing êlan kliăng drei mrâo dlăng leh. Yêhôwa dôk ti kâo, kâo amâo srăng huĭ ôh. Ya mnuih dưi ngă kơ kâo? Drei mâo Yêhôwa lah, amâo mâo phung jhat, phung mtâo, phung sơ̆k amâo dưi ngă. Lu phung đăo anei huĭ kơ mtâo. Si ngă huĭ kơ mtâo? Mtâo huĭ kơ Yêsu, Yêsu lĕ phung đăo kơ Yêsu lĕ huĭ kơ mtâo. Anăn jing yang jhat. Adôk hlăm ñu anăn jing prŏng arăng, ñu amâo dưi ôh. Čiăng tơdah hlei pô kkiêng mrâo leh, hlăm Yôhan leh, tơdah hlei pô kkiêng mrâo leh hlăm Yêsu anăn, ñu amâo lŏ ngă soh ôh, yang jhat amâo dưi ruêh ñu ôh. Amâo mâo sa yang jhat amâo dưi ruêh, hlei pô kkiêng leh mơ̆ng Yêsu anăn. Čiăng drei, jih jang drei. Snăn klei yuôm snăk kơ klei dĭng buăl ñu mñă kơ diih kơ kâo. Anăn jing tal sa, jing klei Aê Diê pap kơ jih jang mnuih. Aê Diê pap hŏ, Aê Diê khăp kơ jih jang mnuih. Khăp leh anăn pap. Ƀiădah Khua Yang hriê kơ phung soh. Phung soh kmhal klei soh anăn. Jih jang soh ai, ƀiădah thâo kmhal klei soh anăn, Aê Diê amâo pap ôh. Snăn hlei pô kmhal thâo dôk anăn Aê Diê srăng pap. Tal dua, Khua Yang bi hlao hlei mâo ai tiê mčah. Jih jang klei ruă duam drei, yang jhat ktư̆ juă drei. Hlei pô mâo ai tiê mčah, dôk kmhal Yêsu ñu bi hlao. Bi hlao klei ruă drei, leh bi hlao mngăt drei, bi mtlaih mngăt drei. Anăn mngăt drei srăng dôk mbĭt Khua Yang. Anăn jing tal tlâo, đăo tui duah klei sĭt Khua Yang Yêsu, anăn drei đăo, djŏ drei dôk ti kpŭng ti lah sa si dĭng buăl ñu mñă leh kơ drei. Hlăm Mathiơ, hlăm Markôs anăn. Hruê anei drei đăo, đăo hlăm ai tiê drei, hlăm Yôhan drei lač čiăng mpŭ Khua Yang, Khua Yang jing mngăt myang. Anăn mpŭ Khua Yang klei mngăt hŏng klei sĭt nik. Anăn hruê anei drei mpŭ hŏng ai tiê drei, djŏ drei dôk ti kpŭng lah hlue ôh, phong trào ôh, sa si hlue khăp amâo mâo anôk. Lu ơ nao pĭn tinei mâo sang Aê Diê, arăng mkra sang Aê Diê leh. Hlăm klei Bruă Ƀĭng Kna lač, 17 êlan 24, Aê Diê amâo mâo dôk ti anôk knam mnuih ngă ôh. Aê Diê hrih jih jang mnơ̆ng, Aê Diê myang, hlăm Aê Diê jing dôk Aê Diê ai, Aê Diê amâo mâo dôk ti anôk knam mnuih ngă ôh. Ƀiădah ti anôk Aê Diê dôk, ti ai tiê drei. Drei mâo ai tiê mčah, ai tiê sĭt tui duah Aê Diê hlăm Khua Yang. Ai tiê drei jing sang kơ Yang Mngăt Jăk, sang kkuh mpŭ Aê Diê drei kkuh mpŭ. Ƀiădah drei mâo sang dôk êma sa tơ mơh, amâo mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê kăn dôk tinăn lei. Dah Khua Yang lač ti anôk dua tlâo čô sa ai bi kƀĭn hŏng anăn kâo ti lăn ala kâo dôk tinăn. Kƀĭn sĭt hŏng Khua Yang tinăn, djŏ drei gŭ phŭn kjâo, dah gŭ sang điêt tinăn Aê Diê dôk mơh, snăn drei jih jang drei, snăn drei đăm drei đăo phong trào hlue ôh. Đăo brei mâo Yêsu sĭt, đăo brei mâo Yang Mngăt Jăk. Tơdah drei amâo mâo Yang Mngăt Jăk tăt drei amâo dưi jing anak Aê Diê ôh. Tơdah drei amâo mâo jing ôh, amâo mâo Mngăt Krist drei kăn jing dŏ Krist lei. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, snăn kâo amâo lŏ lar drei hmư̆ leh jih jang kơ klei mtô atăt mơ̆ng dĭng buăl Aê Diê ñu mñă kơ drei kluôm leh. Snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê ti tluôn anei, kâo kơ pô mtô Ama Dreo, wah đăm tui si klei hmư̆ leh, kâo jih jang drei hŏng klei mpŭ drei kgŭ dơ̆ng. Snăn jih jang drei sa ai, kâo wah lač. Khua Yang Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, hŏng anăn Ih Yang Yêsu Krist jing Pô Bi Mtlaih hmei. Êlâo hĭn ơ Khua Yang, Ih pô pap kơ anak ana. Anak jing sa čô mnuih djah djâo lu jhŏng hơăi mang mnang ti anăp Ih ơ Khua Yang, wăt grăp čô hmei msĕ mơh ơ Ama. Lu mta hlăm klei hdĭp hmei ơ Khua Yang, amâo mâo bi mơak Ih ơ Ama ơi, hlăm klei blŭ klei dliê bruă mă ơ Khua Yang, Ih pô pap hmei đa êlâo hĭn. Hŏng êrah myang Yêsu Krist pô Nasaret kâo êrâo hlăm bi doh jih jang ai tiê hmei, brei hmei thâo huĭ mpŭ bi mni kơ Ih ơ Khua Yang. Ama ơi, hlăm mmông aguah anei, klei Ih pô blŭ anei ơ Khua Yang, Ih pô ƀuah mkra ai tiê klei hdĭp hmei ơ Khua Yang. Ih čiăng brei hmei jing dŏ Ih ơ Khua Yang. Ih amâo čiăng brei hmei hdô̆ hdĭp tui si klei kđeh, tui si klei jing hmei pô ơ Khua Yang. Yua anăn klei Ih pô blŭ hlăm mmông anei hlăm Klei Mmuñ Hđăp 118 êlan 6 ơ Khua Yang. Yêhôwa dôk tĭng kâo ơ Khua Ama ơi, Ih pô lač, hlei mya mnuih dưi ngă kâo ơ Khua Yang ah. Jih jang klei anăn. Leh anăn ya hmei srăng huĭ sa mta mnơ̆ng ơ Ama ơi, Ih pô dôk mbĭt hŏng hmei. Klei Ih pô blŭ anei, akŏ kơ klei hmei hriăm anei ơ Ama, Ih pô lač, dôk hdĭp kyua klei Aê Diê pap ơ Ama. Ama ơi, kyuadah tal sa klei Ih pô mñă kơ hmei. Klei Aê Diê pap kơ jih jang mnuih ơ Khua Yang. Hlăm klei hdĭp hmei ơ Ama, hmei thâo klei Ih pô pap, ƀiădah anak mnuih hmei dôk hdĭp ăt tui si klei kđeh hmei pô ơ Ama ơi. Amâo thâo ôh klei hdĭp hmei mơ̆ng Ih pô brei kơ klei hdĭp hmei ơ Ama. Kyuadah anak mnuih hmei ñu yua tui si klei ñu pô čiăng ơ Ama ơi. Ñu amâo thâo bi mơak kơ Ih ơ Khua Yang. Lu mnuih đăo kơ Ih ƀiădah amâo tui duah Ih hŏng klei sĭt ơ Ama. Yua anei Ih pô blŭ hlăm Klei Mmuñ Hđăp ơ Ama ơi, 90 êlan 12 ơ Khua Yang. Brei hmei dưi yap jih jang hruê hmei dôk hdĭp, čiăng kơ hmei dưi thâo hruê hmei dôk hdĭp hŏng klei thâo mĭn ơ Ama. Hruê hmei dôk hdĭp anei, ya klei hmei bi mơak kơ Ih, leh anăn ya klei hmei bi mơak kơ kđeh hmei ơ Khua Yang. Brei hmei thâo ksiêm mĭn ai tiê hmei ơ Khua Yang. Hmei kkuh mpŭ Ih sĭt mơh hĕ ơ Khua Yang. Hĕ dah hmei nao hŏng klei bi ngŭm ti krah ai tiê hmei, amâo mâo Ih, amâo mâo Yang Mngăt Jăk Ih pô dôk hlăm hmei ơ Khua Yang. Ih pô pap hmei. Yua anei Ih ƀuah mkra hmei, brei hmei thâo yap jih jang hruê hmei dôk hdĭp anei ơ Khua Yang. Ya klei hmei mơak, ya klei hmei thâo bi mni, brei hmei thâo kkuh mpŭ bi mni kơ Ih ơ Ama. Yua anei Ih pô blŭ hlăm hdruôm hră Êphêsô kdrêč 5 êlan 14 ơ Ama. Ih pô lač, ơ phung dôk mbĭt, mdih bĕ mơ̆ng phung djiê, brei Krist mtrang ih ơ Ama. Yua anei Ih pô amâo čiăng ôh hmei dôk hdĭp anei ơ Khua Yang. Hmei amâo thâo bi mơak Ih, hmei djiê hlăm klei soh, hmei hdĭp hmei ngă hlăm tui si klei hmei pô čiăng ơ Khua Yang. Ih pô pap hmei đa ơ Ama ơi. Leh anăn tal dua ơ Khua Yang, Yêhôwa bi hlao phung mâo ai tiê mčah ơ Ama ơi. Ai tiê mčah mngăt ênguôt ơ Ama ơi, phung tui duah Ih hŏng klei sĭt Ih amâo ăl ôh, Ih pô pap, Ih pô jum, Ih pô nao păn jih jang ênôi êka hmei ơ Khua Yang, klei Ih pô blŭ hlăm Klei Mmuñ Hđăp 147 êlan 3 anăn ơ Khua Yang. Ya ênôi êka ai tiê mčah hmei, mngăt ênguôt hmei ơ Khua Yang. Ih pô thâo brei hmei thâo ƀlŏk thâo kmhal ơ Khua Yang ơi. Kyuadah hmei jing mnuih soh jhat leh ai ơ Ama. Ƀiădah Ih pô dôk iêu hmei hlăm mmông anei ơ Khua Yang. Ih pô blŭ hlăm hdruôm hră Y-Mathiơ kdrêč 3 anăn ơ Khua Yang. Êlan 2 ơ Khua Yang, leh êlan 4, kdrêč 4 êlan 17 ơ Khua Yang. Ih pô lač, kyuadah ƀuôn ala mtao Ih giăm truh leh, kmhal bĕ kơ klei soh ơ Khua Yang. Ƀiădah ƀuôn sang hmei ơ Khua Yang ơi, anak mnuih hmei ai tiê diñu dôk khăng. Tơdah hmei blŭ hmei atăt hŏng klei sĭt, diñu lač kơ hmei, lu mta hmei jing mnuih soh ơ Ama ơi. Msĕ si phung Pharisi, Sadusi phŭn dô msĕ mơh ơ Khua Yang. Ih suôt yang jhat, ƀiădah ñu lač Yêsu mâo yang jhat. Snăn mơh anak mnuih hmei, tơdah hmei atăt diñu kơ klei sĭt nik ơ Ama ơi. Dưi thâo săng êlan klei sĭt nik, diñu hngah diñu đuĕ kơ êlan klei sĭt nik. Kyuadah mnơ̆ng hlăm digơ̆, yang jhat dôk hlăm digơ̆, diñu dưi bi klă digơ̆ pô ơ Khua Yang. Tui si klei pô blŭ hlăm Yakơ, kdrêč 2 êlan 19 ơ Khua Yang. Yang jhat nao ti giăm Aê Diê hŏng klei ktơ̆ jơ̆ng. Snăn mơh anak mnuih hmei dôk hdĭp anei hĭn. Đăo ti kƀông ti kƀuê ti lah mang ih klei pô blŭ hlăm Êsai kdrêč 29 anei. Ơ Khua Yang, ih pô pap hmei đa. Nŏ kâo kơ Yang Mngăt Jăk ih pô bi rai jih jang găp bra, mnêč yang jhat Satan ya klei bi rai anăn ơ Khua Yang ơi. Ya klei ñu ktư̆ juă hlăm ai tiê klei hdĭp klei mĭn ñu, ñu bi khăng ai tiê hmei kâo pui Yang Mngăt Jăk pô bi rai jih jang klei anăn ơ Khua Yang. Ih pô pap hmei đa ơ Ama. Tal tlâo ơ Khua Yang, ih pô lač tui duah Khua Yang Yêsu klei sĭt ơ Khua Yang. Brei hmei tui duah ih yơh hmei dưi ƀuh ơ Khua Yang. Yua anei pô blŭ hlăm Yôhan kdrêč 4 êlan 24 ơ Khua Yang. Kyuadah Aê Diê jing mngăt myang, hlei čiăng kkuh mpŭ kơ Ama, brei kkuh mpŭ hŏng mngăt hŏng klei sĭt ơ Khua Yang. Djŏ hmei kkuh mpŭ ti kƀông, ti ƀuê, ti tač mă ôh Ama ơi, klei anăn amâo yuôm ôh, klei pô blŭ hlăm 1 Yôhan kdrêč 3 êlan 18 anăn ơ Khua Yang. Ƀiădah brei kkuh mpŭ hŏng mngăt hŏng klei sĭt ơ Khua Yang. Brei hmei lưh kmhal jih jang klei soh hmei, klei hmei jing aguah tlam, klei blŭ hmei, brei bi djiê jih jang yang mta mđrăm ƀu jhat hlăm ai tiê hmei ơ Ama ơi. Kyuadah pô lač hlei mâo ai tiê doh yơh, dưi ƀuh Aê Diê ơ Ama. Tơdah ai tiê hmei amâo doh ôh, hmei amâo kih ôh sang hmei. Msĕ si ao hmei, čŏ hmei amâo boh ôh, snăn mơh ai tiê hmei amâo dưi ƀuh ƀuôn ala mtao ih ơ Khua Yang. Ih pô pap hmei đa ơ Khua Yang. Kâo kơ Yang Mngăt Jăk Aê Diê ih pô bi yoh êrâo jih krah ƀuôn sang anei ơ Khua Yang. Đăm brei ƀuôn sang anei dôk hlăm klei mmăt guôm yang jhat Satan ktư̆ juă ơ Khua Yang. Đăm brei ai tiê drei khăng ơ Khua Yang ơi. Ya klei khăng mta anei yang jhat bi khăng ai tiê gơ̆. Pui Yang Mngăt Jăk ih pô bi rai jih jang klei anăn ơ Khua Yang ơi. Ih pô pap kơ hmei đa ơ Khua Yang. Yoh êrâo ti krah. Kyuadah Yang Mngăt Jăk ih pô trŭn, yang jhat ñu luč klei myang ơ Khua Yang. Čiăng brei klei myang ih pô mtrang jih jang klei mmăt, srăng rai jih jang klei anăn ơ Khua Yang. Čiăng brei hmei dôk hdĭp anei, hmei bi knŏng kkuh mpŭ kơ ih, knŏng kơ ih yơh ơ Ama ơi. Kyuadah ih pô lač leh brei ih đăo kơ Khua Yang Aê Diê ih hŏng jih ai tiê, jih mngăt, jih ai ktang, jih klei mĭn ih ơ Ama. Đăm brei hmei đăo krah wah, đăo đăo ơ Khua Yang, klei đăo đăo, klei sa phung lĕ sa mơ̆ng ƀăng êgei ih, mơ̆ng ai tiê hmei ơ Khua Yang, ih pô pap hmei đa. Kyuadah phung blao amâo dưi nao ƀuôn ala mtao ih ơ Khua Yang. Phung bi kdơ̆ng, phung kkuh rup yang, yang jhat Satan ơ Khua Yang, jih jang klei mưn diñu hlăm ênao pui ƀăng jang hlơr ơ Khua Yang. Snăn mơh tơdah anak mnuih hmei amâo čiăng kkuh mpŭ ih, ai tiê diñu khăng, ai tiê diñu roh, ăt nao lĕ hlăm ênao pui hlăm yang jhat sbĭt mơh ơ Khua Yang ơi. Ih pô pap hmei đa, kyuadah ih pô hrih mjing hmei, ih pô ruah hmei, kyuadah ih pô lač lu ih iêu, ƀiă ih ruah, snăn mơh ơ Khua Yang. Phung ih ruah anăn thâo săng êlan klei sĭt ơ Ama ơi. Ih pô pap hmei, kyuadah ih ruah hmei ơ Khua Yang, leh ruah gŏ sang anei ơ Khua Yang. Čiăng brei gŏ sang anei thâo mdăm dơ̆ng mdê ơ Khua Yang, hlăm jih jang hlăm ƀuôn anei ơ Khua Yang. Brei ñu dôk tui duah êlan klei sĭt leh dôk hlăm ih ơ Khua Yang. Kyuadah dôk hlăm kngan Yêhôwa, yang jhat amâo dưi plah mă ơ Ama ơi. Kyuadah dôk hlăm ih hmei mâo klei êđăp ênang. Knŏng ih anôk hmei dưi drăp ơ Khua Yang. Jih jang mnuih mta mnêč yang jhat amâo dưi ngă hlăm grăp čô hmei ơ Khua Yang. Hmei akâo kơ Yang Mngăt Jăk ih pô dôk mbĭt hŏng hmei ơ Khua Yang. Hlăm mông anei, klei ih pô blŭ anei, wah mkra bi hriăm grăp čô hmei ơ Ama. Lu mta kdrêč êlan klei Aê Diê blŭ ơ Ama ơi. Kyuadah ih pô lač hlăm Yêrêmi kdrêč 29, êlan 12, 13. Tơdah ih tui duah kâo hŏng jih ai tiê, ih srăng tuôm kâo leh, kâo srăng dôk mbĭt hŏng diih ơ Khua Yang. Đăm brei hmei tui duah ti krah wah êlan ơ Ama ơi. Kyuadah lu phung mnuih ih iêu, ñu nao tui duah đuč, tơdah diñu êmăn diñu dưi wĭt ti tluôn ơ Khua Yang. Ƀiădah ih pô ih ruah hmei, ih pô brei hmei tui duah ih, wăt găn lu mta klei dleh dlan, êmăn dưn mơh, ih pô brei hmei mâo Yang Mngăt Jăk ih pô srăng bi čuh hmei ơ Khua Yang. Hmei amâo srăng kah êmăn ơ Ama ơi. Kyuadah hmei mâo ih pô dôk mbĭt hŏng hmei ơ Khua Yang. Hlăm mông aguah anei jih jang klei pô blŭ anei ơ Khua Yang mơ̆ng ƀăng êgei dĭng buăl ih kah mbha leh ơ Khua Yang. Akâo kơ Yang Mngăt Jăk ih pô kđăm hlăm tur thă ai tiê grăp čô hmei mdê mdê ơ Khua Yang. Čiăng brei hmei hmư̆ klei pô blŭ anei leh ngă klei tui si klei pô blŭ anei ơ Ama. Kyuadah lu anak mnuih hmei hmư̆ klei Aê Diê blŭ anei, ƀiădah amâo ngă ôh, kyuadah diñu lui hĕ ti tač. Msĕ si mdrăng ƀô̆ leh mta ti lă kênh đuč ơ Khua Yang. Ih pô pap hmei đa. Hmei amâo čiăng jing msĕ si mnuih ih iêu ôh, ƀiădah ih ruah leh hmei. Ih čiăng brei hmei mâo klei pô blŭ anei, Yang Mngăt Jăk ih pô kđăm hlăm ai tiê hmei leh brei hmei bi hdơr klei pô blŭ anei ơ Khua Yang. Jih jang klei hmei akâo ơ Ama hlăm mông aguah anei ơ Khua Yang. Nao akâo kơ Yang Mngăt Jăk ih pô bi bŏ hmei hlăm grăp čô hmei mdê mdê ơ Khua Yang. Tơdah hlăm ai tiê hmei mâo ai tiê mčah kâo Yang Mngăt Jăk ih pô nao bi tuôm hmei ơ Khua Yang ơi. Tơdah hlăm ai tiê khăng kâo bi rai jih jang ai tiê khăng hlăm grăp čô ƀuôn sang anei leh jih jang grăp čô hmei mdê mdê ơ Khua Yang. Nao jam hdơr jih jang klei nao akâo hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk pô bi mtlaih hmei hŏng anăn ih Yang Yêsu Krist. Amen. Ča wĭt pŭk ya. Bi lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ phung tŭ, tăm tŭ sĭt leh nŭ, kâo jih jang drei dôk leh anăn. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, snăn tơl anei, tơl čuê sa klei mmuñ. Kâo kơpŭ đĭng leh jih jang phung mmuñ hriê mrô 181. Yap jih klei jăk Aê Diê brei. Snăn lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ êpul mmuñ. Kơ tluôn anei, drei lŏ čuê hdră kâo gŏ sang. Drei ti anăp anei, drei jih jang gŏ sang. Phung anak, phung čô ñu, drei ti anăp anei, blah dĭng buăl Aê Diê, Srin, wah lač ti gŏ sang. Mâo mơ̆ hĕ anak ñu đa ti tiêt prŏng ih mâo ih ba? Mlŏm mâo hĕ. Anei tinei lah, anei tinei lah. Snăn lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ phung sang Aê Diê drei. Tinei jing klei Aê Diê blŭ, drei jih jang êlâo kơ nao klei wah lač. Anei yơh, mtao Y-Đawit ñu blŭ: Ơ mngăt kâo, hơêč hmưi bĕ kơ Yêhôwa, leh anăn đăm wơr bĭt ôh jih klei jăk ñu ngă. Anei một lời khuyên nhắc nhở drei. Đó. Hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên các ân huệ của Ngài. Anei amâo wơr ôh sa klei jăk Aê Diê ngă leh. Snăn jih jang klei Aê Diê blŭ anăn ñu bi mtlaih, ñu pap brei jih jang klei soh ih, ñu bi hlao jih jang klei ruă duam ih. Ñu bi mtlaih klei hdĭp ih mơ̆ng ƀăng êlam. Ƀăng êlam anei tức là cái nơi vực sâu, ênuk êlam djiê hŏ. Dơr hŏ, Aê Diê bi mtlaih ih jih jang gŏ sang, leh jih jang phung drei. Anăn yơh klei Aê Diê blŭ ñu blŭ tinei: Ơ mngăt kâo, hơêč hmưi bĕ kơ Yêhôwa, leh anăn đăm wơr bĭt ôh sa klei jăk ñu ngă. Anei yơh, brei diih kâo, mngăt drei, ai tiê drei anei. Năng ai ñu diih ngă klei bi mni anei, amâo djŏ arăng čiăng pơ̆ng čiăng huă ôh, diih gưt asăp. Hlăm hdruôm hră klei yăl dliê mtao Y-Đawit lač grăp mlan mpŭ kơ Aê Diê. Hlăm tlâo mlan boh hlâo hlang ih jih jang bruă ih mă. Hlăm tlâo mlan, năm mlan mkrah thŭn anăn diih ngă mpŭ kơ Aê Diê. Hlăm dua păn mlan anăn ih ngă klei gưt asăp. Hlăm jih 12 mlan anăn jih klei mnơ̆ng mnuă ih djă ba wĭt. Snăn, anăn phung amâo thâo săng ôh, phung đăo anăn si dưi mâo klei bi mni. Lač jăk Aê Diê tơdah Aê Diê brei kơ kâo gŏ sang ih ƀuh leh kâo jing ama diih, mâo pah. Điêt ăt ngă, prŏng ăt ngă, amâo mâo tŭn. Tơdah êjai kâo dôk hdĭp anăn kâo myơr kơ Aê Diê klei gưt asăp, cái sự vâng lời đó. Aê Diê amâo mâo kƀah mnơ̆ng ôh. Hlô hlăm kmrơ̆ng, čĭm hlăm dliê kmrơ̆ng, hlô hlăm dliê, êbat êban jing dŏ Aê Diê pô. Hdruôm hră Agê lač prăk mah jing dŏ Yêhôwa. Anăn dŏ Aê Diê kƀah. Ƀiădah gưt asăp đuč. Đó là một cái đạo phục. Ti kâo. Snăn klei Aê Diê blŭ anei lač ñu pap brei klei soh jih jang, klei soh ih. Ñu bi hlao jih jang klei ruă duam ih. Ñu bi mtlaih ih, klei hdĭp ih mơ̆ng ƀăng êlam. Drei ƀuh sa klei Aê Diê blŭ pap kơ drei, ơ phung anak čô Aê Diê. Klei anei lač, hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên các ân huệ của Ngài. Drei ƀuh. Ấy là Ngài tha thứ các tội ác người, chữa lành mọi bệnh tật người. Ñu bi hlao jih klei ruă duam ih. Cứu chuộc mạng sống người khỏi chốn hư nát. Snăn drei ƀuh. Drei ƀuh jih jang klei anei ñu bi mtlaih drei mơ̆ng klei rai tuč, mơ̆ng ƀăng êlam. Snăn leh jih jang phung sang Aê Diê drei mbĭt mđrăm hŏng gŏ sang anei, Yôtham, aduôn Yôtham. Đăm ênguôt ôh mơ̆ng anei ti anăp hŏ. Anak ih, čô ih, mtâo ih, arăng amâo khăp ôh. Arăng amâo khăp kơ Aê Diê ôh, ñu amâo thâo khăp kơ amĭ ama ôh. Đă mang gơ̆. Klei Aê Diê blŭ lač, tơdah diih kƀah klei khăp, ih amâo srăng ƀuh klei ih Khua Yang ôh. Ih msĕ si jing arăng tông tang ñi anei. Thiếu cái sự tình yêu thương đó, si drei srăng jing. Drei srăng tuôm anôk sĭt wăng. Hư nát, ti anei. Aê Diê brei kơ ih, hŏ. Ñu pap brei jih jang klei soh ih leh anăn bi mtlaih ih mơ̆ng ƀăng êlam. Anăn yơh klei ngă klei hơêč hmưi, yap hruê ih dôk hdĭp. Dơ̆ng mơ̆ng 1 thŭn truh kơ ih bi 60 thŭn anăn. Đó là một cái lứa tuổi, mơ̆ng tuổi ih ka thâo ôh, thâo lĕ 80, 100 thâo ih. Anăn sa kâo msĕ mơh kâo lŏ mñă mnuih. Ya phung anak kâo čiăng ngă ñu ngă, msĕ kah lui. Ai di ñu, anăn mơh kâo lač kơ amĭ ama ya, ama Yôtham. Ih ngă kơ amĭ ama diih, ñu mduôn, ñu khua, ñu mơak hŏng Aê Diê hŏng ih, ih ngă yơh. Snăn hŏ, ih mơak mơh hŏng anak ih ngă kơ ih. Mơak hĕ, ƀơ aduôn Yôtham mơak mơh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng hruê anei ih dôk sĭt suôr hŏng Aê Diê, ih hriăm wah lač, ơ Aê Diê pap kâo đa hŏ. Msĕ mtao Đawit mtă anei. Hŏ. Ơ mngăt kâo, hơêč hmưi bĕ kơ Yêhôwa leh anăn đăm wơr bĭt ôh klei jăk ñu ngă kơ ih. Hŏ. Snăn lač jăk Aê Diê jih jang phung sang Aê Diê drei kâo wah lač. Aê Diê tlâo čô yang, anak hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ ih hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Ti krah gŏ sang aê aduôn Yôtham anei, amĭ ama Yôtham anei, Yôtham anei. Snăn ñu mâo anak, ñu mâo čô, ñu mâo mtâo lu, ƀiădah Ơ Khua Yang, msĕ si klei ih hơêč hmưi kơ Isak, kơ Yakôp hŏng Êsau snăn yơh Ơ Khua Yang. Hlei ƀuh ti anăp srăng jih jang srăng mâo klei hơ̆k mơak Ơ Khua Yang. Mông anei ih yơr kngan ih bi hlao, bi mtlaih, bi doh jih jang klei hdĭp diñu. Tơl ñu djă kơ̆ng klei đăo anei, tơl mông ih lŏ hriê ñu srăng nao hŏng ih Ơ Khua Yang. Mông anei kâo bi mni lač jăk ih, kâo jao gŏ sang aê Yôtham, amĭ ama Yôtham anei ti kngan ih Ơ Khua Yang. Ih kiă kriê diñu hruê mlam kơ ƀrăm phiêr êjai hruê mlam klei ruă tưp klei bi rai. Mơ̆ng kngan hnuă Yêhôwa, jing khil điêt khil prŏng leh anăn jih jang mnư̆ kpal ih guôm diñu nanao ôh. Êlan diñu êbat, êlan diñu hiu. Wăt tam ta lu klei lông dlăng, ƀiădah ih dôk tĭng kơ hnuă ñu. Yêhôwa jing pô dôk ti anăp ñu nanao, ñu amâo srăng huĭ ôh ya mnuih srăng dưi ngă kơ ñu Ơ Khua Yang. Ƀiădah ih jing Aê Diê kliăng klei djiê, klei hdĭp, ih jing Aê Diê Alpha leh Ômêga, pô êlâo leh anăn knhal tuč klei sĭt nik kơ klei sĭt nik Ơ Khua Yang. Mông anei amâo lŏ mâo ya mkăn ôh, kâo jao myơr gŏ sang diñu ih hơêč hmưi kơ asei mlei diñu mâo klei ktang mơai. Mnơ̆ng mnuă diñu rông kñă, boh kroh diñu pla, ih srăng tuh klei hơêč hmưi. Êa nguôm mơ̆ng adiê dlông ih, ih srăng brei klei myun bhă kơ jih jang bruă ñu mă Ơ Khua Yang. Mông anei kâo hơêč hmưi lač jăk ih Aê Diê Ama. Ih jing Aê Diê pô iêp dlăng ksiêm dlăng ală ih kơ diñu nanao Ơ Ama. Kiă kriê, kơ Klei Mmuñ Hđăp mrô 5 êlan 3, 4 Ơ Khua Yang. Ñu đih, ñu pĭt, ñu mdih, ñu hdơr, ñu hiu, tinei tinăn. Kngan ih pô răng kriê diñu nanao Ơ Khua Yang. Mơ̆ng hruê anei tơl ih hriê Ơ Khua Yang, đăm brei yang jhat dưi ruêh diñu ôh. Mơ̆ng hruê anei mta yang jhat amâo dưi dôk giăm sang anei Ơ Khua Yang. Dĭng buăl klă klă ih mơ̆ng adiê dlông srăng kwang jŭm anôk wăl sang diñu, anôk diñu klei hdĭp diñu Ơ Ama. Mơ̆ng hruê anei Ơ Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, ih jing Aê Diê êngiê, pô guh kơang, kpă ênô, doh jăk, yơr klei doh jăk ih kơ diñu nanao Ơ Khua Yang. Kyuanăn klei kpă ênô, klei khăp srăng bi kmiêk ti gŭ jhưng mtao ih leh anăn srăng dôk mbĭt hŏng ih hlăm ƀuôn ala mtao Ơ Khua Yang. Snăn mông anei ih lač leh, ñu khăp kơ kâo, kâo srăng kiă kriê diñu Ơ Khua Yang. Ñu khăp kơ kâo, kâo srăng bi mtlaih diñu. Hruê anei kâo myơr pô ngă klei bi mni anei jih gŏ sang anei ti kngan ih. Ơ Aê Diê Ama, ih yơr kơ diñu hruê mlam jing mnư̆ kpal nanao. Kâo hơêč hmưi Aê Diê tlâo čô yang, Ơ Aê Diê Ama, ih mdrŏng hŏng klei khăp. Aê Diê Anak ih mdrŏng hŏng klei pap. Aê Diê Yang Mngăt Jăk pô kiă kriê diñu hruê mlam hlăm ai tiê wăt asei mlei ti êngao anei Ơ Khua Yang. Kâo iêu wah lač myơr jih jang gŏ sang aduôn aê Yôtham anei, amĭ ama Yôtham anei, Yôtham anei ti kngan ih. Mơ̆ng hruê anei tơl ih hriê ih kiă kriê diñu. Hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn bi lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ gŏ sang, lač jăk dĭng buăl Aê Diê, bi wah lač ti gŏ sang. Snăn ti mông anei, snăn tơdah phung sang Aê Diê găp djuê mâo klei čhưn, amâodah phung gŏ sang, phung anak ñu, snăn drei hriê ti anăp drei mă kngan hŏng diñu. Snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ gŏ sang, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê. Snăn ti tluôn anei kâo kmah ngăn blŭ klei bi mni. Kâo kmah ngăn rai ti anăp. Kâo kmah ngăn. Đây, cả nhà như đây. Nhìn này, này. Snăn êlâo hĭn kâo bi mni kơ Aê Diê, bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê drei, snăn ti truh hlăm gŏ sang ti amĭ ti anei, snăn kâo jing anak êkei kluč hlăm gŏ sang anei, snăn kâo jih jang klei pap drei kơ ayŏng adei hmei, snăn sa klei kƀah, snăn ăt kâo klei pap kơ ti amĭ ama, leh anăn adei ti anei, snăn kâo či blŭ mă klei anei, snăn kâo jih jang drei tơpun theo. Snăn hdră anei, snăn kơ djŏ ayŏng adei hmei mčang amâo ƀiădah lŏ diñu ngă anăn diñu kăn lŏ iêu ayŏng adei ƀĭn mbĭt, snăn trông lŏ leh tơma, snăn diñu ngă klei anei, snăn diñu hưn hŏng klei bất ngờ mă kâo kơ snăn, kâo kơ amĭ ama snăn pap brei kâo dah snăn, snăn kâo jing anak êkei diñu mă ƀiădah ka dưi ngă jăk kơ ti amĭ ama jih năng ôh, snăn anei bi mni kơ Aê Diê, bi mni kơ lač jăk kơ jih jang drei mă ti, snăn gŏ sang drei ti anei ti ngă klei bi mni kơ ti amĭ ti anei, snăn klei ƀơ̆ng huă diñu, snăn kâo lač jăk Aê Diê, snăn tŭk bĭt hŏng jih jang găp djuê drei, snăn ti truh hlăm gŏ sang hmei ti anei, snăn kâo kơ măng mưi Aê Diê tŭk bĭt hŏng jih jang găp djuê drei, čiăng mâo klei suaih pral, snăn bĭt kơ sang bloh, snăn mâo klei êđăp ênang jih jang, snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, snăn kâo tŭk. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ mah ngăn jih jang klei ñu bi êdah ai, snăn jih jang ăt mâo klei kƀah mơh, snăn kâo jih jang ñu kâo klei pap, đa kƀah tuôm ayŏng adei, snăn jih jang klei ñu bi êdah ñu kâo klei pap kơ amĭ ama ñu. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, snăn drei mâo hŏng leh jih jang klei ñu bi êdah. Snăn kƀah mơh bơ bloh leh ruĕ lŏ, tơguôn hŏ ƀơ̆ng mơh yơh. Kâo lŏ wĭt leh. Kƀah jing mơh tŭm. Snăn kâo lŏ mñă, snăn tơdah leh ruĕ drei bi kƀĭn kkuh mpŭ anăn sĭt kâo klei pap jing mông êla leh. Snăn drei kkuh mpŭ êla mơh đa kpĭ đa giăm. Snăn bloh leh kơ drei kkuh mpŭ anăn, snăn drei tơguôn hŏ ƀơ̆ng êlâo. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, snăn drei hmư̆ leh jih jang klei ñu bi êdah, snăn kâo lŏ blŭ ôh. Snăn ti tluôn anei, snăn drei lŏ êlâo kơ drei nao bi ruĕ, snăn drei lŏ čuê sa klei mmuñ, mrô mmuñ, mrô 234, klei mngač msĕ si klei pap, anăn jing klei mngač srăng mâo klei pap. Kâo jih jang phung mmuñ lŏ mmuñ sa mrô lŏ kơ drei bi ruĕ. Mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ pôl mmuñ. Snăn ti tluôn anei drei nao kơ klei bi ruê̆. Snăn drei kgŭ dơ̆ng jih jang, drei wah lač, bruă phung ƀĭng kna wah lač, Ơ Ama hmei dôk hlăm adiê. Mmuñ guh kơang, haleluya. Tluôn dôk, khua pô mtô Aê Diê wah lač klei mmuñ. Ơ Ama hmei dôk hlăm adiê ơi, brei anăn ih bi mpŭ bi jăk, brei ƀuôn ala mtao ih bi truh, brei klei ih čiăng srăng jing ti lăn ala msĕ si hlăm adiê. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi êđăp kơ grăp hruê. Pap brei kơ klei soh hmei msĕ si hmei pap brei kơ mnuih soh hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei kơ klei soh jhat. Kyuadah ƀuôn ala mtao, klei myang leh anăn klei guh kơang pioh ih pô nanao nanao. Guh kơang Yang, haleluya. Guh kơang Yang, haleluya. Guh kơang Yang, haleluya, haleluya, amen. Khua Yang Aê Diê hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Bi mni lač jăk Aê Diê pô kiă kriê dôk mbĭt hŏng hmei hŏng jih jang hdră hlăm klei bi kƀĭn mơ̆ng kŏ hdră hlăm kơ hmei bi ruê̆. Mông anei jih jang hdră hmei hmư̆ kluôm ênŭm leh. Êlâo kơ hmei bi ruê̆ jih jang hdră anei kâo yơr kngan awăt kơ ti dlông. Kâo akâo kơ Aê Diê Ama pô bŏ hŏng klei khăp. Aê Diê Anak pô bŏ hŏng klei pap. Aê Diê Yang Mngăt Jăk klei bi mguôp. Čiăng ih mdơ̆ng bruă jăk ih ti krah gŏ sang aduôn aê Yôtham wăt amĭ ama Yôtham, leh anăn jih jang phung hmei tinei. Leh anăn čiăng Yang Mngăt Jăk Aê Diê dôk mbĭt leh anăn pla ti krah gŏ sang ti ƀuôn anei. Čiăng dôk gŏ sang anei dôk djă păn pioh tui si đăo diñu mâo leh. Mơ̆ng hruê anei tơl hruê Khua Yang Yêsu Krist lŏ hriê. Snăn bi lač jăk Aê Diê jih jang hdră kkuh mpŭ drei ruê̆. Snăn tluôn anei lŏ jao kơ pô sang, pô sang jih jang hdră.